Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play BioShock uff Pälzisch. Ja, also noch e paar Big Daddies hier. Tja, wenn die erscheinen, dann hab ich echt gschisse. Zwo hab ich jetzt platt gemacht. Un ohne Witz, puh, die waren schon ziemlich hart. Das sind jetzt endlich mal Gegner, die, oder würdige Gegner, würd ich sage. Ah, do kann ich hier noch e bissel was kaafe. Panzerbrechend. Ja gut, von denne sollt ich mal e paar hole. Dann kann ich nämlich noch hier wenigstens e bissel was nochlade. Oh Manometer. Also, Big Daddies sind definitiv würdige Gegner, wie mer rausgefunde haben in der letschte Episode. Un ich bin gspannt, was do noch alles kumme wird. Weil die sind schon echt sehr stark. Bist du wieder am Notzugang? Melde dich, sobald du ihn erreichst. Ryan hat dich bemerkt und wird dich im Auge behalten. Du wirst ihn nicht kommen hören. Er ist da, bevor du es weißt. Okay. Oh, do is wieder so en Hansel. Warte mal. Okay, der rennt fort. Den hätt ich jetzt wieder mit seinem eigene Scheiß beworfe. Aber der is wieder fortgerannt, der Kerl. Der Parasit hasst drei Dinge: Den freien Markt, den freien Willen und freie Menschen. Okay, warum net? Eve-Spritze hab ich jetzt ach wieder. Sehr schön. Von denne kann ich definitiv welche gebrauche. Oh Mann. Was könne mer dann hier noch hole? Im Zirkus der Werte. Ja, ionischer Schrott soll ich mal vielleicht ach noch hole. Panzerbrechend un ionischer Schrot oder einfach nur Schrot gäb's beim Hacke. Probiere mer's einfach mal. Okay, dadam, dadam, dadam. Was könne mer dann do gebrauche? Dadam, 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 dadam. Verdammt. Hilfe! Scheiße. Nee, das war wohl nix. Noch emol. Probiere mer's noch emol. Ah, bam, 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 bam. So einer brauche mer. Mhm. So, dadum, dadum, dadum. Uno momento. Brauche mer so einer, um do wieder hochzuführe. Dann bräucht mer vielleicht so einer. Un do könnt mer so einer gebrauche. Do bräucht mer wieder so einer. Was nemme mer dann do? Was nemme mer dann do? Nemme mer so einer un dann so. Un dann so. Un dann. Nee, das war der falsche. So einer brauch ich. Ja. Un so. Un zupp. Na also. Jetzt hab ich noch e bissel mehr Schampel kriegt. Ionischer Schrot. So. Un panzerbrechend hat mer dann noch e bissel was. Okay. Puh. Irgendein. Aha, do is er jo, der Dappschädel. Sieh dich an. Ekelhaft. Wie soll ich dir helfen, wenn du nicht zu mir kommst? Du Mistkerl. Elender. Autsch. Scheiße, jetzt hab ich nix mehr zum Heile. Is do irgendwo noch so en Heilbot? Heilbot wär net schlecht. Oh, scheiße. Ah, en Verbandskaschte. Sehr schön. Puh. Oh, Jesus. Oh, Jesus, ihr Leit. Medizinischer Pavillon, Foyer. So, do wieder hoch. Do war nämlich der Hansel. War do irgendwas, der Hansel? Was is dann do noch? Kiste mit Granaten. Do is nie was drin in dem Scheiß. Un der hat noch 14 Dollar für uns. Okay, das muss ich do rei. Sonst is hier keine Sau mehr. Okay. Sicherheitsalarm deaktiviert. Danke für Ihr Verständnis. Ich weiß zwar nicht wie, aber du hast es geschafft. Komm jetzt rüber nach Port Neptune. Ich freue mich schon drauf, dir die Hand zu schütteln. Okay, probiere mer's mol. Uah. 16 Dollar hämmer hier noch. Okay. Na dann, ab zu Port Neptune. Neptune's Bounty, jawoll. Puh. Ah, Mann. Das hab ich jetzt gebraucht. Ich muss noch en gute Schluck Wasser, um die Stimm nochmal zu öle. Oh Mann. Aber zumindest den creepy Part hier hämmer jetzt mal erledigt, im medizinische Pavillon. Und zwo Big Daddies hämmer aa noch down kriegt. Und haben insgesamt zwo Little Sisters noch ausgesaugt. Ach, das is net schlecht. Puh, 60 Adam hämmer aa noch im Sack, falls irgende Gatherer's Garden noch irgendwas Schönes für uns hat. Aber ich wüsst echt noch ganz gern, wie ich die Plasmide austausche kann. Ups. Schmuggler steht do. Bei dem niedergemachte Mensch hier. Ich will gar net wisse, wie das auf höherer Schwierigkeit is mit den Big Daddies. Jetzt hattest du das Vergnügen, Andrew Ryan kennenzulernen. Er hat das alles hier aufgebaut und er ist auch derjenige, der es zerstört. Niemand weiß, was genau passiert ist. Vielleicht ist er durchgedreht. Vielleicht ist ihm die Macht zu Kopf gestiegen. Vielleicht hat er sich einfach dazu entschlossen, seine Mitmenschen zu hassen. Wie auch immer, auf jeden Fall mussten gute Männer ihr Leben lassen. Meine Familie befindet sich in einem U-Boot, das unter den Fontaine Fisheries versteckt ist. Dort treffen wir uns. Okay. Gehe zu Fontaine Fisheries. Ja, den hän se erhängt und dann noch zusätzlich ausgeweidet anscheinend. Herzlichen Glückwunsch. Schrot und e Maschinegewehr mit 34 Patrone. Alla hopp. Puh. Na dann, do is e Vita Chamber wieder. Könne mer eventuell gebrauche. Gen-Upgrades austauschen. Aha. Ah. Do kann ich den Schampel ännere. Okay. Dadam, dadam. Das hätt ich ganz gern gege Abfackeln wieder ausgetauscht. So. Und do hammer noch nix. Do hammer nur das do. Und do müsst ich jetzt nochmal gucke, was was bewirkt. Erhöht den Schraubenschlüsselschaden und das is en Schlag, wenn ich was abkrieg. Okay, das könne mer durch die Körperpanzerung austausche, weil so häufig verwend ich de Schraubeschlüssel eh net. Perfekt. Jetzt weeß ich auch, wie ich das austausch. Willkommen im Zirkus der Werte. Panzerbrechend und ionischer Schrot könnt das gewwe, wenn ich das hack. Probiere mer's einfach mal. So saublöd zu lache. Ho, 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 ho. Nee, das is Müll. Hilfe. Wie war denn das nochmal? Das do brauch ich. Okay. Moment, hammer gleich. Brauche mer das und das und das. Und jawohl, sehr schön. Hammer doch. Kriege mer doch in null Komma nichts hier. Und dann brauche mer noch den Kamerad und mir sind durch. Sehr schön. Mehr ionischer Schrot und mehr Panzerbrechend hätt ich eigentlich ganz gern. Ach, egal. Hauptsache e bissel saublöd lache dabei noch. Ho, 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 ho. Leiche mit 9 Dollar. Okay. Panzerbrechend, MG-Patrone, ionischer Schrot. Mache mer erschtmal die normale MG-Patrone. Do hammer Electrobolt und Abfackeln. Puh. Dere Kischt is nix. Do aa net. Na gut. Puh. Und nix. Oh. Oh, Little Sister wieder oder en Splicer? 91 Tage seit dem letzte Unfall. Naja. Bezweifle ich irgendwie. Das wüsst ich wohl gern, was in deinem Garte hier krabbelt. Boah. Ich weeß net, ob ich das Ding ja noch als Garte bezeichne tät. Verbandskaschte. Leiche hat nix. Und MG mit 31 Patrone. Das is gut. Oh Mann. Aber die Tage vergehen wie im Flug. Boah, wenn man überall so Stimme hört, is schon etwas creepy. Versuche des Ding jetzt mal zu hacke. Und kriegen wir schon irgendwie alles hier. Das mache mer so. Dann brauche mer nochmal so en Rüssel. Dann brauche mer, hoppla. Brauche mer so einer. Dann bräuchte mer so einer und dann war's das. Sehr schön. Okay. Bei 10 Dollar lass ich mich jetzt grad nochmal heile. Oh, man weiß ja nie, was jetzt alles so arg schimmelt kummt. Eine Little Sister und ein Big Daddy. Mistkerl. Okay. Sie hat irgendwas sehr Starkes bei sich. Mache mer's mal mit ionischem Schrot. Oh Mann. Und mir nemme de Verbandskaschte. Wow, fuck! Okay. Schnell heile. Oh, fuck. Boah, was is hier? Tu ihm weh, Daddy. Bleedi Kuh. Autsch, das war's. Oh Mann. Ja, die sind doch relativ stark, die Kerle. Puh. Mir hän zu wenig Zeug, um uns auszurüschte, merk ich. Also, mir hän viel zu wenig Verbandskäschte jetzt gege die. Die werden wahrscheinlich im spätere Spielverlauf doch etwas leichter zu knacke sei. Aber es is doch schon ziemlich hart gege die Kerle jetzt. Nix do, tu ihm weh. Boah, Mann. Ah, schnell. Boah, verdammt nochmal. Das war's. So. 45 Dollar. Und du bist jetzt ach dra, du Bäppele. Bäppele kommt übrigens von Bob, Puppe. Und ein Püppchen is e Bobbele. Okay, eens von drei. Mistkerl. Rosie heeßt der Big Daddy oder die Big Mami. Mann, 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 Mann. Lecker Darmschlinge. Lecker Fisch. Okay. Den hab ich zumindest von seiner Qual erlöse könne. Ja, jetzt kommen die standardmäßig als Gegner, hab ich so 's Gefühl. Aber das is ziemlich heftig. Die als Standardgegner sind doch e ganz annere Hausnummer als der annere Mist, mit dem mir hier zu kämpfe ham. Und ja, do müsst ich jetzt ach nochmal die normale Pistolekugle wieder nemme. Ja, die sind doch definitiv e ganz annere Hausnummer. MG-Patrone. Ups. Ups. Ja, ich versuch das irgendwie zu hacke. So. Uno momento, por favor. Dich hacke ma jetzt. Dich kriegen ma schon ach geregelt. Hoppla, so rum. Dann brauche ma dich hier. Und dann brauche ma dich dort. Ja, das sieht doch gut aus. Dann brauche ma dich do. Mir brauchen jetzt nur noch so einer. Jawollo. So, perfekt. So, das Ding kämpft jetzt für mich. Oh, irgendeiner schießt do hinne schon auf mich. Oh je, oh je, oh je. Do hab ich mir jetzt was geleischt wieder. Scheiße. Ja, also das is schon net grad von geschtern, das Ganze. Ja, Witter Dunnerkeitel. Probiere mer's nochmal so und so. Nee. So komme mer nimmi hoch. Nee, uff die Kischt komme mer so net. Sehr schade eigentlich. Müsse mer wohl doch so gehe. Na gut. Dann ewe so. So. Dann sin mer wieder dort. Dann kann ich mich nochmal kurz heile. Ach, Entschuldigung. Oh, nee. Bin ich noch uff ääni von dene dappische Granate gestoße. Das war jetzt wieder 10 Dollar weniger, die ich seh. Ah. Kischt mit MG-Patrone, sunscht nix. Do aa nix. Fontaine Fisher, ja. Okay, Hinweis. Was ich do drücke. Folge den Hinweisschildern zu Fontaine's Fishery. Ja, do bin ich schon richtig hier. Bin mal gespannt, inwiefern die Little Sisters dann aa versteckt sin. Und wie offensichtlich ich die find. Was hämmer do? Medical Expert. Neues Körpertonikum. Medical Expert verbessert Ihre Verbandskästen, indem es Verletzungen mit verblüffender Geschwindigkeit heilt. Verwenden Sie Verbandskästen nie wieder ohne Ihren besten Freund, den Medical Expert. Ja, setze mer doch gleich mal ei. Ups. Okay, ich glaub, unsern schießt aa nochmal ganz kräftig druff. Ääner hab ich erledigt. Oh. Eine Eve-Spritze und ein Hack. Oh, das wird schwierig. Kä Zeit verliere. Ja, so einer brauch ich. So einer brauch ich. Dann brauch ich so einer. Und dann brauch ich nur noch einer. Genau, so einer. Und dann war's das. So, das Gerät schafft jetzt aa für mich. Schlüssel für die Tauchkugeln. Tagebuch. Bis auf Weiteres sind alle Tauchkugeln gesperrt. Wir mussten in Ryans Auftrag so eine Art genetisches Schloss in die Dinger einbauen. Jetzt können nur noch Ryan und sein Führungskreis sie frei verwenden. Die Jungs haben mir aber erzählt, dass die Schlüssel sehr unzuverlässig sind. Schwestern, Cousins, alle mit genetischen Ähnlichkeiten können nach Belieben mit den Tauchkugeln fahren. Okay. Is aber ach cool, dass ich hier unne drunner noch agiere kann, damit die Hansel mich net direkt sehen. Das war, glaub ich, der, den ich erledigt hab. Ah, nee. Der lag doch schon als Leiche. Und do is noch ääni. Gott, noch ääni weniger. Je weniger Splicer, desto besser, würd ich sage. So. Und zwo Pistolekugel und Kartoffelchips. Pistole mit Munition. Irgendeiner schießt do anscheinend noch auf mich. Das hab ich gehört. Oh. Oh. Noch so en Vollidiot. Scheiße, jetzt musst ich nochmal en Verbandskaschte nemme. Und ein Nitro-Splicer, sehr schön, der noch 8 Dollar bei sich gehabt hat. Wharfmaster. Also, do hie misse mer noch net. Aber ich glaub, es schad an nix, wenn ich do jetzt mal kurz reiguck, oder? Vor allem, wenn ich jetzt den Weg eh schon frei gemacht hab. Dadam, dadam, dadam. Wie schaut's aus? Upper Wharf und Wharfmaster. Okay. Alter Falter. Das is schon verdammt creepy. Moment. Jetzt hat, dadam, dadam. Nee. Okay, dann net. Ich hab gedacht, do könnt ich mer eventuell ach neue Slots kaafe. Uah. Uah, fuck. Uah. Okay, das hat mer jetzt recht gewwe. Scheiße. Ach, Mann. Okay, das is schon ziemlich heftig grad. Ich glaub, ich sollt zu dem normale Ort hie gehe, wo ich hie sollt. Scheiß die Wand a. Und viel zu wenig Heilung. Das is heftig. Nochmal heile für 10 Dollar. Und dann dort hie, wo ich hiegehe sollt. Immer wenn jemand einen anderen seine Drecksarbeit erledigen lassen will, appelliert er an dessen Selbstlosigkeit. Denk nicht an deine eigenen Bedürfnisse. Ja, das Geschwätz hat mer schon mal. Ach, im Medizinpavillon. Aber ich deet sage, ihr liebe Leit, do mache mer morje weiter und mir sehn uns dann wieder zu Let's Play BioShock uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje. Eier Yankee.